Hallo, kong it lawm lungmual ka Zomipite damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. 2026 Tangsih kha July ni 2 laizing ni-in news ngenkhiatna kong nei kik ding hi. I news ngen dingte ahih leh Kachin Pyine mitsung simanking pen a hoihna le a siatna um thei ding ci-in mipilten ngen. Kali le Tamu lampi dunga Khanan khua pen Kawl ngalkapten la ta. PDA, Tedim PDA te mi nih si, Zo ngalkap khat si. Thantlang kikapna ah SAC ten gu a nei bom zang lang nih tuak a si um. Hih thute ngenna kong nei ding hi. Kachin Pyine mitsung simanking. Kachin Pyine mitsung simanking pen tu le tu a thupiang hi loin a beisa Tenseng hun lai pekin ah tuma kum 10 hun lai-in a kingel hi a, a khua a mun a gam a a um dita khan mite in ah deih loin lungphona a neihna hang un ah hih mitsung simanking pen a dinkhawl uh ahi hi. Tu-in U Min Aung Hlaing in ah Sen gam hong zitna sungah hih thu zong ngenna le ngelna na nei uh a, Kachin gam, Kachin mite aitanga palai ahi MP nih le thumte tawh, Sen kumpite tawh kituakin mitsung simanking a thakin ah pholhkhia in sep le bawl dingin ah khentatna nei a, Sen gam pan hong ciah uh ahi hi. Tua hangin ah Myitkyina ahi zongin Kachin gam, Kachin Pyine sunga a um mite pen a lungdam la um, a dah la um ci-in ah kingen hi. Bang hang hiam cih leh tu laitak Kawlgam buaina kum 5 bang sawt khin ta a, hih kumpi thak ahi U Min Aung Hlaing pat a President hong sep zawh hih bang danin ah vai hong ngel uh ciang pen in ah lungdamna khat la um ahi hangin ah hih i mitsung simanking pen a hoih lohna tampi um ahih manin ah tua hanga a dinkhawl ahi hi. Ahi zongin ah Sen gam pan a hong ciah uh hih MP nih le thumte le i President pa U Min Aung Hlaing in ah mitsung simanking pen kisem theihna hi leh i Kawlgam ah khua khempeuh ah, mun khempeuh ah mei 100% in ah mei tang zihziah thei ding ahih man hih pen hoih mahmah hi ci-in ngenna nei a, a beisa hun lai-in zong sanda pian ah khamna um kei leh tu bang ciangin ah Kawlgam bup ah mei khua neuneute ahi zongin za ah za Kawlgam bup pen mei a tang zihziah ta ding hi ci-in mipite tungah hanthotna nei ci-in ah ngen hi. Ahi zongin a hoih mahmahna khat a om hangin ah siatna pen, hong tung thei ding siatna pen tam peuhmah hi. Hih mitsung tuipi pen hong dalna hi leh khua 40 bang pen kihep kul ding hi ci-in ngen uh a, tua ciangin ah a lauhuai penpen ah bang om lai hiam cih leh zinlinna, tua pen loh theih loin ah lauhuai a, a kingen khawl thei lo, khuahun amah a tom hong piang a kikham thei lo zinlinna pen zong a lauhuai mahmah thu ahi hi ci-in hih mitsung tawh kisai-in a lauhuai thu a ngente le mipilte muhkhiat thute ahi hi. Tua hi-in ah tu tadin ah hi leh ngam mite pen khua nga khawng kikhin khin ta ci-in ah ngen uh a, tu-in khua 35 bang khin ding masuah a nei lai uh ahi hi. Tulaitaka dinmun pen lungphona kinei thei lo ci hi. A deih um lo ahi zongin ah, a ut um lo ahi zongin ah, hih lungphona a neite mat le hen dingin ah vona nei ci ahih manin Kachin Pyine a om mite hi zong hih mitsung simanking tawh kisai-in ah lungphona nei ngam loin ut zong ut kei zongin ah thu pen paipai in ah vai pen a kisemsem ding hi tuak hi. Tua ahih manin hih mitsung simanking pen hong awng mi in ah hi leh Kawlngam bup a dingin ah meitha, a hat mahmah meitha, kilowatt 5600 a piang zo, thahatna a piangsak ding mitsung simanking pen hoih mahmah hi. Kawlngam bup meitha sun le zan hong pia thei ding, Kawlngam bup ah za ah za mei hong tangsak thei ding hi ci-in ah muhkhiatna nei uh hi. Kachin Pyine sung hih banga sum pianna ahi zongin ah hoih mun manpha tampi tak piang a, Phakan ah suang eng, suang vom a manpha suangte, ceuhsingte piang a, tu-in ah a ngam sungah gunpi khat zong sumnak mah hi a, tua zong tu-in ah sep le bawl dingin ah Kawl kumpite in ah ngelna nei khin a, inn nga bang kituah khin ta in kituah lai uh ci hi. Ei i Zogam ah zong Kachinte mah bangin na manpha i neih, mual manpha i neih Gulmual pen a beisa 2003, 2004, 5 kum khawng kim in ah kum nih sung bang Sente mah in hong to zo a. Ahi zongin ah Zogam ngalkap ZRA te in ah hih pen i ngam i lei hi, ei theihpih um lo a hih banga i gam i lei, i ngam i lei, i mual neih a manpha, i mual neih Gulmual pen hong tawhsak uh ci-in ah lungkim loin tua laitaka company nasem manager te ahi zongin ah boss te kiangah lai piakna nei ci a, si ut maw ahih kei leh paikhia ding, hih na nasep khawl ding ci-in ah lai nusiat uh. Tua tawh Sente i company pen a khawl kik ci-in ah kingen ngei hi. Ei zong Kachinte bangin ah mual hoih khat, mual manpha khat i neih sunsun pen kito mengmeng vet hen la, Zomite hi zahtaka cimawh haksa zawng kingen thei, leitung lah a beibei ding hi ta cih nop phial, khuahun lah hoih nawn lo ahih manin a manlangin to an manlangin ah a ngah ne in i leitang hoihte tokhia in ah Zomi mipilte ahi zongin i MP te in ah hong vaihawm in i Gulmual pen ei Zomite a dingin ah phattuamna hong pia, Zogam leitang khantohna hong pia taktak a suah nangin ah Zomi mipil le Zomi thautawi ana nei ZRA, EC, ZRA te in ah pan hong la in ah na hong sem uh leh cih lunggulh hong huai mahmah hi. Kali le Tamu lampi dunga Kanan khua Kawl ngalkapten la ta. A beisa kha khat hun lai-in ah Kali pan Tamu kikawmkal lampi dung SAC Kawl ngalkapte le mipi ngalkapte kido, kido, kido in ah Zaza cu hong la zo in tu ciang ah Khampat hong la in tu-in ah zani khatvei nih in ah Kanan hong la kik leuleu ci-in ah thunging kiza news tuamtuamte ah kimu hi. Kawl ngalkapte pen hong thatto semsem in mipi ngalkapte i khemteng hong buluak to kawikawi in ah mipi ngalkapte nungkhin zel in ah nungkik zel in um uh a. Tu-in Khampat khua kianga om Kanan khua pen SAC Kawl ngalkapte in ah buluak khin leuleu cih thu kiza hi. Hih nai kim a kikapna khuahau mah hi ding hi. Tedim PDA te mi nih si ci-in ah media tuamtuamte ah kimu thei a, Zo ngalkap khat zong si ci-in ah media tuamtuamte mah kimu thei hi. I dah mahmah hi. Zomite i tawm mahmah kawmkal ah mite sila dingin ah ei i um kha a, mite in ah antahna in ah hong zangin ah kisisi mawk hi. Hih Tedim PDA te pen amah a pupi uh CNA te hi a, CC khut sungah a kingawm khawm hi a, tua CC te makaipi pen Pu Zing Cung hi a, Pu Zing Cung pen CNA te i makaipi hong hi kik leuleu in ah, CNA te i khutnuai a om pen CC te hi in, CC te khutnuai ah a phuaih sung om pen PDA Tedim te a kipan Zo ngalkap ahi zong CDF Tonzangte, CDM Sihzangte hi zong mi tampi om hi. Tuate zangin Kali Kabaw kimah Khamtung gamah CNA te inah CC min ngalkap zangin ngalsim kawikawi uh a, Zomi tampi tak kisi a, Khamtung mi tampi tak kisi khinta hi. Hih Tamu lampi dung lam pen tu inah Jadacu ahi zong Khampat ahi zongin Kanan khua SAC te inah control khinta. Tu inah ahih leh Tamu bek hong cian lai a, Tamu zong amau SAC te pen lam nih lam thum panin ngalmai sial inah mipi ngalkapte hong do uh ci-in a kingen hi. Kali lam pan hong pai tawh, Tamu lam pan hong pai tawh, Letsikan lam pan hong pai tawh, tua bang dan inah nung le mai vei le takah hong nawk uh ahih maninah mipi ngalkapte a dinginah tatham mahmah in bek tham loin amau zong lei lamah hat lua khol lo napi inah vanleng tawh a pupite uh inah huh zelin bom hikhiat zel ahih man hih bom peuhmah pen mihing thatang i dal zawh ding hi lo ahih maninah mipi ngalkapte pen nohsoh zel, nungkik zel inah a bek zel uh hong kul hi mawk hi. Tualsung mite ngenna pen Tamu zong a sawt loin a la zo dinginah lamen ung cih thute zong kiza a, hih pen Zazacu ahi zongin Khampat ahi zonginah a beisa huin Zazacu lak lai uh inah Khampat a sawt loin hong tung lelinte a cih mah bangin tun zong Tamu zong SAC kawlkapte khut sungah a sawt lo a tung dinginah lamen uh ci hi. Thantlang kikapna ah SAC ten gu a nei bom zang lang nih tuak a si um. Thantlang lam zong a beisa kal nih hun lai-in SAC kawlkapte tawh kidona pen a om tawntung ci-inah news thuthak thuthangte kinung theihtheih hi. Bang hang hiam cihleh SAC kawlkapte inah Hakha panin mi 100 khawng kim tawh Thantlang khuapi zuanah a pai uh. Kikapna a piang pen a sawt loinah Thantlang khuapi hong la zo uh a, a la zo khin, a la khinta lungmuang a um i sak a hileh CDF Thantlangte mah inah lehsim kik zel uh ahih manin tuni dong ciang kikapna om lai hi kici hi. Bek tham loinah amau pen SAC kawlkapte pen khuapi sunglam deuh a omin tua cianginah CDF Thantlangte pen khuanuai lamah khuataw lamah umin tua bang daninah amaute inah khuakhat pen ukna nih inah control inah a om laitak uh hi a, kido zel kikap zelin kikapna nasia mahmah kici hi. A beisa kalkhat hun lai-inah zong Thantlang lamte mi thum le li a si um, SAC lamte zong si ci-inah kiza zel hi. Nisim neisim man kikapin a si a mang pen um den a, bek tham loinah SAC lam paninah kawlkap lam paninah a nung lamah bom gu nei zong hong khiat uh hi ci hi. CNA ngalkap Pu Thet Ni, Salai Thet Ni inah a ngenna bangci ngen hiam cihleh tulai SAC te i Thantlang a hong bom khiat pen gu nei bom hi kha ding hi ci-inah ngen hi. A hang inah ka ngalkapte uh hi bom khiat cianginah a mit uh sanin a luh vai inah a ngil na-in a luak uh suak hi ci-in ngen a, mittuite zong amah tawm inah luangluang ahih manin hih pen bom gu a nei, chemical a nei bom hong khiat a zang uh hi ding hi ci-in ngenna nei uh hi. Tua hi-inah SAC kawlkap lam paninah lelhna khat nei maw, ahih kei leh zo siang vet nuam maw khat hi ding hi. Bom gu nei khawng hong zangzang hileh kuan thuak zo ding ahi hiam hih pen. Tua hi cianginah Topan minam ngalkapte hi zonginah PDF, CDF tuamtuamte hi zongin hong kem henla, thau i thautang pan hong honkhia henla, i ngam sungah deihna nopna a manlak hong tun nangin i lunggulh penpen ahi hi. CDF, PDF tuamtuamte zong amau zong pen i ngam sungah deihna om nanga a sem uh hi a, SAC kawlkapte zong deihna om dang mah a sem tuaktuak ahih maneh Topa i lungsimte hong kihualsak in ah, deihna Mangpa, kilemna Mangpa Jesu i ngam sungah hong len ding lunggulh mahmah hangin thungetna tawh i ngam phawkin thungen ni. Tuni-a i news ngen ding hih teng ahi hi. Hih news hong ngaihsak lom lunggualte khempeuh tawh lungdam. Subscribe hong meksak nai lote in hong meksak un la, mai-a video ah cidam takin kimu in ka Zomipihte lungsim le pumpi kha cidamna Topa'n hong pia kim tek ta hen.